mengawani dan orang ketujuh itu ya sudah. Nah, kemudian pulang nasihat Nabi yang ke-15, ya Ali, idza kabbarta lis-salati fafarrij asabi'aka warfa' yadaika hazwa mankabaika wa idza kabbarta fada' yaminaka ala shimalika tahta surratika wa idza raka'ta fada' yadaika ala rukbatika wa farrij baina asabiika. Hai Ali, janabi, bila ikam bertakbir untuk sembahyang, nah ini cara sembahyang ala sunnah nih lah. Bila ikam bertakbir hendak sembahyang, fafarrij asabiaka, maka ranggangakan jari-jari engkau. Nah, ini Nabi makanya ujar Nabi kita manusia Sayyidina Ali, ya Ali, sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah olehmu sebagaimana aku sembahyang. Karena nang ujar ulama nang buju-buju dilajari oleh Sayyidina Ali, oleh Nabi kita, nang praktik sembahyang itu adalah diantaranya Sayyidina Ali sendiri. Nang lain pada nang sembahyang apa ngarannya secara jamaah tuh, memang para sahabat melihat Nabi sembahyang ke ini macam. Tapi nang dilajari secara bujur-bujur apa jurang tunggal dikitan mulai takbir sampai napa ngarannya Fatihahnya, sampai rukuknya, sampai salamnya kayak apa, takanan apa apakah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah kayak itu kah, atau sembahyang assalamualaikum warahmatullah, ini macam-macam. Nah, jadi nang dilajari Nabi berduaan khusus praktek sembahyang itu adalah Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Nah, makanya ada dulu kami pernah bejazah sembahyang tuh, ada bejazah tuh kadang lulus pang lah, bejazah ini aja lulus sembahyang ya. Aja nang praktek sembahyang tuh sanatnya sampai kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini, karena Sayyidina Ali ini nang dilajari Nabi nang langsung praktek kayak itu. Nah, diantaranya pesan Nabi, ya Ali, idza kabbarta lis-salati, apabila engkau bertakbir untuk sembahyang, fafarrij asabiaka, ranggangakan nih jari-jari engkau. Angka ada jawaban, angka ini ada jawaban Allah ya. Nah, ranggang tuh ada rapat, ini kan rapat ini. Nah, jadi itu udah bukalah jangan ini. Nah, jadi kita ini bila kita mau umpati gaya Nabi ini pahala. Itulah bedanya orang berilmu, orang majelis, lawan kada bermajelis tuh bedanya. Bila orang kada sampai nah. Ya. Ada nang ini aja. Ada nang kada sampai ya asal kawai aja dadah ya. Tapi kalau orang berilmu, inya mulai daripada apa jurang lah, mulai berdirinya tuh lah, sudah memperhatikan sudah. Jaga jarak jarak nih kita sembahyang tuh, nah kada mau bang sembarangan bang. Nya mas diri batis gimana pasca sudah. Nah, tabuka kayak itik kabe jalan gitu. Nah, ini jadi sunah. Jadi mau kita tuh hati batis pas kada sudah. Nya supaya berpahala. Nya bedanya nya ya tadi sembahyang sempurna tuh jauh lama pakai sunah-sunahnya tuh. Nah, sajangkal masing-masing. Nah, ada juga orang membawa sajadah gana salwa sajadah tuh kok. Ini supaya iblis kada masuk ya. Ya jalan sini iblisnya masuk kan. Ya lah, supaya aja iblis kada masukkan ya Masa apa gana sajadah itu kan. Tapi rangkang. Jadi mun Nabi kita sunah ampun kita mazhab Syafi'i dan Yusuf mazhabna 4 ini rata-rata orang kayak ini berataan terus. Nah, jadi lalu kita sempurna. Batu pulang napa? Bila bertakbir ya Nabi fafarrij. Jadi diranggangakan. Nah, jadi Allahu Akbar. Merasa-rasa aja Pak asal pas lah kalau saya talinganya dipingkuti Allah. Itu nyata pas sudah talinganya Bang dipingkuti. Nah, ini ujungnya ini sih. Nah, itu ada juga Ibnu Hajar rasanya itu banu bapingkor sedikit. Nah, mudah bakakat tuh kayak kita naik gitu nah. Ada sedikit tah. Ada juga nang kayak ini kada sembah itu. Adanya nang lurus sunnah juga.
Nah, ada juga yang sedikit bano nih nah, bano sedikit. Bapak ini nah cak istilah benar naik tuh jadi cepat anu naik. Muka ini kan ya istilah ulama lama cuma dari Nabi kayak ini dulu nyata hulu sunahnya. Nah, ya. Warfa yadaika hazwaman kabaika, kemudian ya Nabi angkat dua tangan engkau. Hazwa itu membetuli dua bahu engkau. Nah, membetuli bawahnya di sininya membetuli talinga di bawah talinga. Nah, dikira-kira cuma sembahyang bercaramin kena di hati kayak apa pas kedayal seorang tuh nah. Allahu Akbar. Kalau nyari binian ulama Syafi'iyah lalu sedikit dirangkangakan ya. Tapi kalau dari Nabi sama aja asalnya lelakian binian tuh sama aja. Nah, cuma dalam fikih mazhab aja bahwa binian sedikit ya mungkin ada yang diamankan ya kalau harus jangan terlalu buka benar. Nah, terang. Membetuli talinga. Nah, kada di lain dianya ada kawan sembahyang Allahu Akbar. Nyata ini di pinggutinya nih supaya pasnya di nyet nih. Pinggutinya langsung. Wa iza kabarta fada yaminaka. Nah, mbak sudah. Dan bila ikam bertakbir andak tangan kanan ikam ala shimalika di sebelah kiri. Tahta surratika di bawah. Tahta di atas lah. Tahta di bawah di atas. Pauka di atas, iyalah pauka di atas, tahta di bawah. Nah ini pendapat nang diambil oleh mazhab Abu Hanifah tahta suratika. Kalau kita bukan tahta itu di bawah. Nah ini mazhab Hanafi gitu sembahyang. Wow. Nah ini dalil mazhab Hanafi itulah. Kalau mazhab Syafi'i kita ada hadis lain ya kan antara dada lawan pusat nah, di tengah. Dan ini Imam Syafi'i yang paling apik sembahyang ujar ulama mazhab Syafi'i itu paling apik paling hati-hati sudah kada di atas Allahu Akbar. Ini di Makkah biasanya buan Wahabi sininya ada mazhab Hanafi Allahu Akbar. Nanti santai bang sedikit nih ada yang di bawah sini lain pula. Saya begarus nah ada kita paling rapi jangan mazhab Syafi'i itu sembahyang pas. Allah, nah nyata bagus di sini. Dan ini yang pendapat yang terbanyak para sahabat melihat Nabi kita itu yaitu antara pusat dan di bawah dada di atas pusat. Nah kalau di sini kita bertamu kalau ada misalnya orang sembahyang, Allah, ya ini berarti itu mazhab mazhab Hanafi itulah ada yang ngaran Haji Hanafi cuma Syafi'i. Nah ini yang lah. Nah, ya. Ma'andaknya kalau di dalam kitab fikih Syafi'i pulang ada 3 cara. Pertama Allahu Akbar. Nah, ini mengikuti ini. Nah, 3 wujud ini pas boleh sunnah juga. Ada nang semuanya kalimahnya Allahu Akbar. Kada mengikuti. Nah, tapi ada juga Allah ini diikuti semuanya. Nah, nangkat dada itu dalilnya Allahu Akbar. Subuhan ya Allah surah sajadah panjang pulangnya Allah. Dia lagi digetihan. Sah aja sembahyangnya sah aja juga. Nah, cuma menyalahi sunnah tadi makruh. Nah, makruh artinya ada berpahala kita yang andaknya sini enggak berpahala. Tapi kalau ingin nang Allah ini berpahala masih. Allahu Akbar. Ini berpahala juga. Nangka ini pahala juga nama mengikuti kalimahnya ke salah aja nyaman namanya yang lah biar kalau gue semul bahari malah jadi ini bang ini di tangannya ini mengikuti 3 aja sih kurang ahli sufi ada juga Allah miring berataan masjid melangkah berataan ini Bismillahirrahmanirrahim ada ini karena sini menjaga hati ya. Tapi yang secara sunnah Nabi adalah di tengah mandak. Nah itu ya Allah. Miring-miring muka ini berataan sembahyang aja ya, masjid asapirot ya Allah. Nah ini Nabi malah jadi Sayyidina Ali adalah wa iza raka'ta fada' yadaika ala rukbatika. Nah sama aja sudah. Wa iza raka'ta apabila engkau rukuk fada' letakkanlah 2 tangan engkau di
lutut engkau, rukbatika, lutut. Ada juga orang sembahyang tuh di bawah pada lutut karena tangannya panjang. Wow. Ini ujar ulama kita dulu waktu kami belajar kita fikih, kayak apa tingginya awak, kayak apa tangan, tetap di lutut sunahnya. Mandak tangan tuh di lutut. Punya pinano dia luas sisanya. Ada di bawahnya, ada yang mengikuti betis aja lagi. Wow. Itu menyalahi sunnah. Ada yang kada sampai. Wow. Nah sunahnya itu dilintuh biar kayak ini misalnya sakit pinggang tetap ikuti lintuh pun. Apalagi bergantung ini. Ada banu tuh makruh hukumnya. Nah, ya jadi mengikuti lintuhut itu sunnah hukumnya ketika rukuk. Wa farrij, nah asabi' wa farrij asbaina asabika, dan ranggangakan juga mengikuti lintuh tadi tangan tadi itu namanya mengikuti rangga kada rapat kayak itu tuh. Nah itu bila kita mau umpati sembahyang gaya Nabi kita seperti ini, ya kah? Maka setiap gawian kita nang menyamai itu ada nilai-nilai sunnahnya. Nah, ada nilai-nilai sunnahnya. Amun kita misalnya meninggalkan bahkan kada bertakbir pun, kada membaca takbir, kada bangkat itu sebenarnya sah aja sembahyang. Allahu Akbar. Allahu. Cuma ya tadi pahalanya ada banyak. Ya, setiap kita menggaya-gaya Nabi tadi, membaca auzubillah, bismillah wajib kita, kemudian pulang napangarannya membaca Fatihahnya misalnya tunggal nang per ayat misalnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada juga nilainya berpahala kita karena sunahnya seperti itu. Kecuali kita sembahyang tarawih, Allahu Akbar. Apa nih? Ekspres kah? Ekonomi kah? Latihan tuha banyak. Ya kalau kemudian pulang orangnya pindah nedah nang umum aja. Ya 2 kali napas misalnya 3 kali. Tapi pun nyakakan lejui ya pesawat jet aja zus terbang. Nang tuha 2 kali bakantut. Pinggang sakitan ya lah kecepatan pulang. Allahu Akbar minimal ya kita laju, yang penting juga dalam itu bujur bacaannya. Nyarinya hilang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aman aja gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu 7:30 tuntung tarawihan sudah. Insyaallah hibak sampai akhir itu. Sampai habis karena apa ya, cuma ya tadi itu Bang, malaikat enggak ada catatan lagi sudah. Nah aku jangan kaya aku duduk aja, sunnah aja kalau tarawih ini duduk lagi sudah. Nah kada sempurna lagi sudah. Nah ini sunnahnya ya kah? Bila kita menuruti gaya nangka ini, gaya Nabi tadi, nanti lagi yang Sayyidina Ali itu ada nilai sunnahnya. Nah itu nang dilajarakan Rasulullah secara langsung, praktiknya itu juga ulama adalah Sayyidina Ali sembahyang. Kalau sahabat-sahabat nang lain itu umum berjamaah aja lihat hati Nabi sembahyang kayak nah jadi banyak amalia-amalia dari kita Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah dilihat dari sembahyang Nabi tadi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu di mana kita membaca wirid tadi itu? Pertama Nabi mendapatkan kelebihannya, nang kedua para sahabat memang mendengar Nabi membaca subhanallah, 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 subhanallah. Nabi mendengar, sahabat mendengar. Karena Nabi itu imbas sembahyang, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi itu juga berpaling itu menghadap jamaah. Jadi nyata kelihatan seberataan tuh bacaan-bacaan Nabi itu kelihatan oleh para sahabat. Sehingga lalu ulama-ulama menyimpulkan kayak inilah sembahyang Nabi itu mesti ada bacaan-bacaan imbas sembahyang. Sudah. Kemudian ya Ali asfir bis subhi wa sallil maghriba ba'da ghiyabis syamsi biqadri halbisatin fa inna zalika min khisalil anbiya alaihi musallam. Hai Ali,
Aspir. Aspir ini asalnya jelaskan, nyatakan olehmu dengan subuh, dan sembahyanglah maghrib sesudah tenggelamnya matahari, sekadar memarah susu kambing, karena yang demikian itu adalah gawian bubuhan nabi-nabi alaihi musallam. Aspir ya Ali, bahasa Banjar itu nyatakan subuh. Mudah jangan itu mazhab Hanafi juga nih lah, mazhab Hanafi itu mereka imbah azan subuh itu kadang-kadang membaca Quran sejuz dulu. Adik kita ya Kayum tadi yang kada langsung sembahyang, jadi mudahnya matahari itu paparak timbul, nyatakan subuh tuh jaka kita dasar bujur-bujur nang sampai benar sudah hanya sembahyang subuh. Ulun bisa di Malang dulu sembahyang tuh sejuz lu mengaji imbah azan tuh macam siang udah kami sudah kayak ini nih di berapa sembahyang para jam 6. Nah cuma ya ada bangkul ya subuhnya ya kalau namun kita sampai nang kayak itu mazhab Hanafi. Kalau mazhab Syafi'i afdalnya di awal waktu. Di awal waktu aja kita imbas sudah azan ya Kayum itu kita menunggu orang ya kah, jangan dulu lalu nang sudah matahari timbul deh hanya rakamat Allahu Akbar Allahu Akbar, di lain sudah Allahumma shalli ala Muhammad, di sini hanya astagfirullahalazim min kulli orang ini puas guring ya Allah para jam 6 hanya sembahyang para kan udah nyata benar sudah subuh. Nah ada hadisnya ya kah yang mana ujian Nabi ya Ali aspir bis subhi, nyatakan olehmu dengan subuh dan sembahyang maghriblah olehmu sesudah tenggelamnya mata, artinya bujur-bujur nang kadap sudah hanya sembahyang subuh hanya sembahyang maghrib sembahyang maghrib sekadar ikam memarah susu kambing. Nah jadi ya ada kita nih kada juga imbas sembahyang subuh langsung kamat, kada juga mun langsung kamat bah paling bertiga orangnya, karena subuh nih gawian nang berat, mau kada mau kita baca ya hayya qayyum lah. Ada mazhab nang lain imbah azan sembahyang sunat subuh amat aja ya tadi ada mau hibang masjid bertiga aja orangnya. Nah sudah tuntong yang sembahyang amin, nah jatah mata gana mandi belum lagi aku. Nah lalu diulahkan gawin oleh ulama-ulama kita membaca ya Qayyum, membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha kena subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah pun panjang kadang orangnya, kadang-kadang banyaknya, kadang-kadang jemaah nih kita nih lah makin banyak bacaannya makin belembet. Ada orang sebagian belum lagi bacaan aja, mubin belum lagi aja barokah itu nah ya la ilaha illallah 100 nih tahu aja ini 100 kali nih belum jual lagi jar. Ya tadi sudah nang orang amin kaca susun tadi belum ada lagi. Coba panggil sekali-kali kada usah bacaan mbah nang Allahu Akbar Astagfirullahaladzim min kulli kayak apa makna langsung salah tulakan kepedesakan pulangan. Nah jadi kita ya pas saja pang di sini ada menit-menitnya ya lah, misalnya 5 menit atau 10 menit. Nah itu lihat ini kamat sudah biar kada bacaan lagi, misalnya ada kadang-kadang takana kaum yang malandau misalnya itulah kada ada bacaan lagi imbas sudah azan amat lagi sudah. Nah jadi ujar Nabi aspir, jelaskan dahulu, nyatakan olehmu dengan subuh. Nah kenapa? Karena itu semua adalah khisalil anbiya, bubuhan nabi-nabi jarna kayak itu. Nah kita kada juga kasungsungan kada juga ya tadi ada ya Kayumnya ya kah bahadangan aja tuh. Nah itulah tanda ahli sunnah wal jamaah tuh, artinya kita ini berjamaah bahadangan. Mau surga surangan ketua aja paling Pak Wahyu nang datang lawan siapa membaca tadi itu nang lain sama yang di rumah aja ada dihadanginya kita jar marah aja ampunnya juga masih sedikit jual hasitonya. Ada bahadangan di orang aja dihadangi jamaah nih ya kan baca napakah dulu jangan langsung kamat. Maghrib tuh juga maghrib tuh walaupun sempit ya paling gak ada kita sunnahnya sahabat sembahyang 2 rakaat barang atau munyak ada bacangin tuh hadangi 5 menit walaupun sembahyang maghrib tuh paling
itu paling cepat sudah, itu sudah paling sempit waktu sampai yang maghrib. Cuma sebagai maghrib sebagai masjid, lalu kita terbeli lihat dulu, oh belum si anu datang, biasanya datang aja sih dan mau dihadangin satu umat lagi. Jadinya sembahyang berjamaah inilah jujur ulama paling afdal, itu banyak orangnya, paling afdal banyak orangnya. Amunnya sedikit tuh kada afdal. Sap per satu sap lawan dua sap harap dua sap, dua sap lawan tiga sap harap tiga sap, semakin banyak makin bagus. Nah kenapa ya? Karena ya tadi masjid. Amunnya kita nang apa namanya sembahyang hajat kah, sembahyang tasbih kah, itu kita berdua gen, kita gawe lagi sudah. Tapi kalau sembahyang berjamaah ini adalah kita mengumpulkan urah, makanya azan sunahnya supaya datangan, ya kan? Nah, jadi kenapa ya? Karena Tuhan melihat imam dahulu, imam sebelah kanan dilihati, itu pulang terus sap pertama, sap kedua, ini orangnya bertiga aja yang dilihat, peunjunan sekong, tuang pintu, lon hatib, imamnya bertiga aja. Unjunan memikirkan di mana mau unjun hari Minggu kemana aku nih bah pengantin ditulak di mana kina nang ini berjual ini anu si imamnya pulang bah bakal liwan bini pulang, wah ya Tuhan betigennya nih, ayo bah ayo sudah marah ya ketemuan kita banyak tuh ada, mesti ada nang sah, mesti ada nang khusuk tuh ada sudah. Mau dikumpulkan tuh nggak dikit dengan 5 watt tuh nggak dikitan hibak juga, tarang juga lampu tadi itu banyak juga. Ya kan kita tulah banyu jurang mustakmal tambahi lagi banyu mustakmal tadi biar banyu kami hama nambahi. Ujur jadi ulama Syafi'i ya biar banyu kami hama nambahi supaya pas tuh tetap sah aja wudu kita. Misalnya ini anu kayak sedikit lagi aja situ bakal kami semat nah sudah pas dah pokoknya bau dua lagi sah aja itu. Nah kenapa ya? Karena ya tadinya banyak banyunya tadi, tapi yang di sungai itu tahi ada lalutan, ada sekung baudu, sokongnya bihire bapak ini tahi ikan menang larut nih, ganalnya leh nah di sungai ya kalah, nah pinggir-pinggir ya dulu, sekungnya beta tapas, sekungnya bodoh, sokongnya bihire bepandir ketiganya nih, nah separuh aja dia, dadah aja, anu ditutupi kepala kelihatan, mau ganalnya makan apa ikan tadi leh janang bodoh aja, parak tataguk sudah. Kalau orang Banjar penting burit kada kelihatan, kalau orang Jawa lain penting muha kada kelihatan, iyalah. Nah mungkin kita orang Banjar nih wisi separuh aja kepala aja, nah angin sini aja pandira nang bada tapas cil berapa putih tapasan ya ini sungai angin sini, nah larut kuning taksi hijau lewat berapa itu sebanyak-banyaknya banyunya banyak juga. Nah amun di Jawa pian lain pulang itu muhanya ditutupi burit. Nah ada tahu juga orang burit siapa nginto bebalikannya lawan kita lah, di kita burit kadang kelihatan loh bang, mun ada wisi itulah di bawahnya pindah berlubang kada jadi bihira kita. Amun di Jawa lain pulang marah berlubang, yang penting di atas kada kelihatan mau siapa ini. Nah adat lain pulang masing-masing aja. Nah artinya apa ya? Artinya mau nyentak gabung orang berjamaah itu masing-masing kada khusyuk misalnya lah, itu tetap dianggarkan juga tuh ada aja nilainya diterima Tuhan. Nah, tapi yang penting itu secara pikirnya sah, baudu sudah. Aku jangan sah sembahyang napa aku tadi kan ingat bodoh aja. Sah aja kalau gado aja aku berjamaah lah tadi kan ingat bodoh aja. Nah itu tuh itu utama itu tuh kada kawat di macam-macam itu. Nah ini jadi munnya kita nang takanano ya kah ayo kita kada apa bacaan Yahya Qayyum misalnya sambil menghadangi kada abdal lagi sudah aja anu orang yang paling abdal itu adalah salat sembahyang paling abdal adalah di awal waktu ada nang kayak itu. Tapi kita mun kita di masjid ya kita hadangi lah apalagi subuh ya kalau makinnya ya tadi baca Yahya Qayyum sudah. Nah, karena kita ada kuliah subuh, karena kita ada gawian imbahnya lagi, dah kita sampai Yahya Qayyum sepakat saja kalau Yahya Qayyum aja, ya sudah. Nah, supaya panjang sedikit ada dapat ilmunya dapat, kuliah subuhnya ada, majelisnya dapat gitu. Nah, kenapa? Karena itu gawian nabi-nabi ya. Gawian nabi-nabi nang dapat sambayang subuh itu mesti tak panjang anunya apanya tak lambat sedikit parak matahari timbul sudah hanya sembahyang subuh.
Ya Ali alaika, nah pulang nih pentingnya. Ya Ali alaika bisalatil jamaati fa innaha indallahi kamasyika ilal haji wal umrah wa ma yahrusu ala salatil jamaati illa rajulun mu'minun qad ahabbahullah wa ma yazhadu fiha illa munafiqun qad abghadahullah. Nah nih ada tanda rupanya kita nih disayangi Allah kah, dimurkai Allah kah? Ada. Hai Ali ya Nabi. Jadi ngaran Ali kakada kan harus kita nanti masuk, apalagi ngaran desa seorang Ali berarti pian tuh maksudnya tuh. Ya Ali alaika ay ilzam, lazimi olehmu sembahyang berjamaah. Jangan kada aja Nabi. Jangan kada sembahyang berjamaah, lazimi olehmu sembahyang berjamaah. Kenapa? Fa innaha, karena itu sembahyang berjamaah indallah, di sisi Allah, kamasyika ilal haji wal umrah, seperti perjalanan engkau kepada haji dan umrah. Cukup sampai situ aja dan kita sudah amulah semangat sembahyang berjamaah. Ikam bila tulak sembahyang berjamaah ujian Nabi di sisi Tuhan kayak tulak haji dan umrah. Nah itu aja. Perjalananmu ikam mulai rumah ke Masjid An-Nur atau kemana aja, itu ikam ditulis Tuhan nang kaya tulak haji, nang kaya berumrah. Nah, muka itu lu tarik panggerwai saturan haji ini jebek berjamaah aja sudah. Itu terlalu pintar ngarannya. Kada jadi bangku jangan nang haji ada haji nyata kada anggaran. Nah pahalanya ta. Nih kita bagi orang nang kada berduit, kada ada jatah hendak tulak haji belum, umrah belum, sudah umrah nang di rumah aja. Allahu akbar. Namanya tulak umrah. Tulak haji kah? Misal haji umrah mana duitnya ada. Nah tuh nah. Ayo kita tulakan. Tuh nangalah. Nabi menyatakan, hai Ali ya Nabi, lazimi olehmu sembahyang berjamaah, karena ikam tulak berjamaah itu di sisi Tuhan. Tuhan tulis nang kaya berjalan bahaji berumrah. Jadi kita kada heran kayaknya di akhirat memang ada hadis riwayat bahwasanya banyak orang nang kada bahaji berumrah tuh kena dikumpulkan Tuhan go rombongan haji umrah. Banyak kena umatku tuh jangan Nabi kita yang bahaji berkumpul tuh buan haji sana, yuk buat, yuk ikam ya juga ulun kan saat bahaji tuh buat situ umpat sana juga ulun kan saat umrah kada ada, nah buat sana. Kamu tahukah, kamu pernah kalau berbacaan mendengar dulu guru bacaan situ bahwasanya orang nang sembahyang, apalagi sembahyang subuh, nah ada memang kuat hadisnya, man salat subuh fi jama'atin summa yazkurullah, kadang-kadang ada di masjid itu summa yazkurullah ta'ala, siapa nang sembahyang subuh berjamaah kemudian duduk berzikir sampai matahari terbit sampai isyraq, seperti bahaji nang sempurna 3 kali Nabi menyambat. Itu jelas, itu sudah makin nyaya lagi. Nah kalau ini kada sembahyang subuh aja, pokoknya berjamaah sembahyang maghrib kah, isya kah, subuh kah, zuhur kah, tetap ditulis haji umrah di sisi Allah Ta'ala. Allah, insyaallah mudahan ini diterima Tuhan kita nih lah. Tapi jangan menambahi ngaran di ujung di awalnya Haji Udin ya, Haji Jakiyah. Oh main dua kibini hajah juga lah, mau KTP diubah haji. Kami sudah tuh aja guru nah subuh tadi itu nah haji seperti haji Nabi hanya nyambat nang kayak itu pahalanya ngaran pin udah sudah ditulis. Kalau saya ditulis haji macam-macam, nah di sisi Allah Ta'ala kita digabungkan Tuhan nang kaya haji umrah. Ayo, apalagi kita kebanggaan apa nang kita kada disyukuri lagi mun kita kawa turun sembahyang berjamaah nih lah. Wah, iya luar biasa tuh Pang, sudah berhaji sebenari lagi Jumat makin nyai lagi. Ujar Sayyiduna Maisarah, itulah kelebihan umat Nabi Muhammad nih lah. Begawian halus pahala ganal, begawi sedikit upah ganal di kita nih. Bahiri ubuan Bani Israel Nabi Musa suah bocap sudah majakannya kami ada aja Tuhan tuh Nabi Muhammad aja. Nang kita nang beniat ditulis sudah
gaweannya sedikit ya kan ternyata pahalanya genon kayak ini kan genon kada mun orang dahulu kada bakalan dapat haji umrah amun kada tulak kada dapat pahala sedekah amun kada bersedekah ada kita berniat aja kan mah aku mun ada duit nih aku jakanya aku nyumbang 1 juta tupang itu jakanya tetap dapat itu mungkin kita telah ujak ada duit ku beriainya dapat itu sudah itu kelebihan kita orang beriman tuh itu tapi bila sudah berduit beriakan juga jangan niatnya wara niatnya aja banyak niat aja aku aja subuhnya anak sembahyang berjamaah aja pas kada bangun biasanya dapat kita niat pahalanya itu 1 bila tagawi 10 minimal Masya Allah gembira hati bila nangka inilah ada ya sekalinya kada gratis Tuhan menyuruh tuh napa aja suruhan-suruhan Allah Ta'ala padahal secara tauhid aku juahan ya Tuhan mulai kau sembahyang berjamaah tuh aku juga membangunakan nikam aku juga memindahkan parak masjid aku juga menangarakan tali ngamo tuh nah sehingga orang azan kadangaran tuh aku juga ya Tuhan sebenarnya kan tuh kada begaji kan kada apa juga kita ya Allah terima sembahyang ulun ya Allah mana sembahyang pahala-pahala munsuhan menuntut dosa gitu menagihwan aku baikkan semuanya tuh aku juga keungkusi seumuran sudah awak belamak aja sudah nah cuma katuan kada kayak itu ya ini pengaruhnya Allah Karim Allah Ta'ala ini mulia tuh yang kayak itu tuh Allah Ta'ala nang ini kada melihatkan gawian nang sedikit wa may ya'mal misqala zarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala zarratin syarran yarah sedikit gan ya Tuhan ada hasilnya kita melihat aja kina banyak makinnya melihat kada nang sia-sia kada ada yang sia-sia tulak berjalan ke masjid dapat pahala haji dapat pahala umrah Masya Allah sembahyang berjamaah nih ada betah jadi imam juga pian di sini ada aja imamnya kalau misalnya aku bilang ke masjid situ jangan saya jadi imam ya menok begamis kada ada aja begamis banyak aja di sini ya pian kadang-kadang lah mau kita begamisan lah itu mun hatib-hatib nang kada biasa kasini hilang hafalan hari Jumat tuan guru berataan jar di Masjid An-Nur kenapa ya begamis surbanan pulang wah itu mun bacaan hadisnya bisa hilang 2-3 buting tuh padahal orang dasar memang kaya itu sudah sunnah pakaian udah kami bisa kawan Muntapura mau bah udah lagi kada lagi situ banyak pada tuan gurunya jar bener begamis berataan ya tuh aku buahnya lain tuan guru itu orang mengamalkan sunnahnya aja situ supaya narapi hari Jumat putih barataan nah nih yalah 1 wa may yahrusu ala salatil jamaati illa rajul mu'min dan tidaklah yahrus tamak semangat atas sembahyang berjamaah melainkan itu adalah seorang laki-laki nang beriman nang Allah katuju lawan qad ahabbahullah yang Allah cinta lawan inya jadi ya julun tadi tanda orang beriman itu kelihatan di diri kita nah ini bila katuju tulak sembahyang berjamaah udah bersyukur aja lagi sudah alhamdulillah itu berarti ada tanda kita tuh beriman karena Quran itu menyatakan innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir hanya saja ujar Tuhan orang-orangnya aja nang memakmurkan masjid Allah itu adalah orang nang beriman lawan aku beriman non hari kiamat nah kenapa maka ada non hari kiamat ya karena kadang-kadang balasan-balasan kita ini kada di dunia amun kita hendak balasan di dunia ya kah dapat kopi aja nah ya kah tapi karena kita beriman kaina ada aja hari kiamat ya Tuhan kaina aku beriman percaya jalan pian Tuhan kaina hari kiamat ya Tuhan ada aja ganjarannya nah ya orang tuh kadang-kadang mau orang kada beriman ini kada bakalan datang apalagi kuliah subuh lawas pulang lawas benar aja aku nak ke pasar song-song mau aku ke pasar ternyata dapat 100 padangan guru bacaan tuh lah aku buka warung ya 100an dapat ya mun aku pengajian maghrib tuh lah orang bacaan sampai isya tuh aku 300 dapat duit buahnya di masjid dapat banyu putih warai ya nah kemudian kita mengali-ngali akhir dunia makanya ujar Nabi kita nah ujar Tuhan orang nang sembahyang ke masjid
orang nang memakmurkan masjid itu orang nang percayakan aku dan percayakan hari kiamat. Artinya kaina ada di kiamat. Bila sudah kiamat terjadi, no penting kam tuh surga ikam tuh rumah ngapa nih? Ikam semalam turun kalau sembahyang, ikam pengajian, kalau ikam melaksanakan panangku gaiku, panangku suruh ikam percaya. Kalau jakanya kita kada percaya, menimbang-nimbang dah lo. Pasar kah, masjid kah, pengajian kah, ke pasar tungging kah? Nah, mun bini, kayak nang bini Firaun misalnya ya Allah, nah, ada tapi hendak sembahyang macam-macam misalnya, ya sudah. Nah, tapi ya Allah luar biasa itu ilmu nih biar nama ulah kita semangat tuh ilmu. Makanya ujian Nabi kita ada di bawah sini kita ada kita. Nah, bila orang tuh ujian Nabi kita ya Ali apabila berlalu 40 hari kada duri majelis ilmu dua kena penyakitnya. Pertama pangarasan, nang kedua wani lawan dosa besar. Namun kita nih lah kada bisa pengajian sebulan ya kada pengajian tuh bah anak ba amma tuh barat benar dosa nyaman dosa ringan tapi sembahyang barat itu tuh. Nah, jadi ujian Nabi kadalah wa ma yahrusu ini tamak jadi kita hendak harus sembahyang berjamaah melainkan orang tuh beriman nang Allah cintai. Wa ma yazhadu biha illa munafiqun qad abghadahullah, dan tidaklah zuhud ia dengan sembahyang berjamaah. Zuhud tuh tahulah, tapi hendak zuhud itu aja kita tuh mayu pak aku asal ada ya aku subuh nih kan cukupai sudah itu kan banyak pahalanya aja guru semalam aja zuhur asar aku di rumah aja cukupai kalau satu banyak beramal aja. Munafik itu illa munafikun orang nang zuhud lawan sembahyang berjamaah. Arti zuhud tuh aja kita nih ulun misalnya ditawarin apa hendak pian kada cukup seadanya ini banyak ini cukup aja sudah kada pian hendak anu kada jauh cukup aja tuan dunia kada masalah kita zuhud. Tapi kalau bab ilmu bab pahala beri orang hendak kai kam rumah dalam dunia nih marah kada usah aku sabuah gen cukup aja tapi kan hendaklah mau surga lah. Nah ada jagan ja bungul ngarannya gitu kada kita amun bab akhirat nih kita jangan nang mayu-mayu pas-pasan aja. Munnya ada di sini pengajian, iya kah? Malam besok ada pulang. Mun kawa kita kalau mau umpati barataan mun kawa, iya kah? Aku sah cukup aja subuh ini kan sadangai sudah. Kayaknya kita mau di akhirat kita nih kada bematian lagi. Di akhirat itu sampai apabila kada ada batasnya. Mun masuk surga itulah. Iya kalau kada mati-matinya lagi. Nah, tapi ujar ulama memang masuk surga itu pasti masuk nyaman sudah. Cuma nang hendak lengkap lebih pipi IP itu ya amaliyah kita nih. Ada si BCTV sebutingannya 14 inci, yang ini 50 inci, oh kena kayak lawang. Oh ya kalau mah umah nyaman rumah pian ini aja, muguru aja rumah pian ini bah anu aja. Hanta lain juga. Lawan kipas angin halus nah habis cisnya. Cis ya. Dicokakan pada pang habis cisnya ada orang nak ada anu nah. Nah kenapa ya? Aku begawi hantahul aja. Kutuhuk dahulu cari di dunia macam mana nih hasilnya. Nah jadi bila orang tuh zuhud lawan sembahyang berjamaah maksudnya tuh seadanya aja itu ujar Nabi illa munafikun tuh orang munafik qad abghadahullah nang Allah murka lawan inya itu. Nah, jadi mau kada mau tuh kita tuh lah mun kita misalnya kada kawa jua mau kada mau beuzur aku bukan kada hindak kada cuma kada kaya palih pas panagawian ulun ini nahan ya masih anu lagi rumah mengaridit kadang-kadang segalanya di rumah sarumahan ada kredit dan kredit ya semuanya panci aja mengaridit macam-macam lalu hanya kada kawa sembahyang kayak orang misalnya. Nah, tapi tetap hati kita tuh hendak sembahyang berjamaah. Kayaknya bila sudah lunas, bila sudah anu aku pokoknya sembahyang berjamaah supaya jangan sampai kita dicatat oleh Allah Taala munafik kam Tuhan. Kam desa kata 7. Nah, lain rumah jauh pada masjid misalnya ya masih ada lah ini rumah. Bah bilang nang mic-nya gen hadap ke rumah saurang sudah. Ya kada ya kada juga misalnya malam besok di paget sidin muyak ya sidin. Nah, itu kalau kita ada benih kamu napikan. Nah kemudian kena sambungannya pulang ya kah. Nah, jadi
artinya apa, kita bersyukur lawan Allah Ta'ala tulah bila kita kawat turun syukuri aja kalau sampai sampai orang si anu ya sudah turun sama meja mas sian bandangin tuh aja rumah parah kan jadi bisa, jangan, pokoknya syukuri aja aku kawat sembahyang pahalanya ada aja di hadapan Tuhan sudah. Nah, kemudian kita mengetahui diri kita nih orang nang beriman kah, kadakah disayangi Tuhan kah, kadakah kawa kada sembahyang berjamaah. Bila kita kawa melakukan sembahyang berjamaah ini, itu yakin aja itu orang beriman yang Allah cintai Nabi kita. Nah, kemudian sambungan-sambungannya insya Allah kita sambung di minggu-minggu akan datang. Itu aja sudah cukup, sudah jangan lebih pada yang ini syaitan masukkan ke masjid nih, syaitan masukkan macam-macamnya, dicucuknya di burit kina. Itu aja kita, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, berataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Istawu subakum.